Fy enw i yw Mari Wyn Lloyd. Dwi'n astudio cwrs sylfaen yn Coleg Meiren Dwyfor, Dolgella. Mae yna trafnidiaeth da i Dolgella o lle dwi'n byw. A oedd y cwrs yn edrych yn ofnadwy o dda pan ddod i yma i Open Day. Fel rhan o'r cwrs, gas i gyfle arbennig blwyddyn dwytha i fynd i dynnu lluniau yn Festival Wakestock. Dwi wedi mwynhau neu fwy o ffrindiau, datblygu sgiliau mewn ffotograffiaeth ac hefyd gweithio efo eraill. Dwi'n meddwl bod coleg wedi newid fi fatha person oherwydd dwi'n gallu siarad am yng ngwaith o flaen bobl a dwi wedi magu mwy o hyder. Ar ôl y cwrs yma, dwi'n gobeithio astudio ffotograffiaeth yn Ngholeg Gaer. Yr unig gyngor sgennau ydy i chi fynd â'ch camera a sketchbooks i bob man ydych chi'n mynd ac i chi weithio'n galad. Wnewch chi basio.